Baabu 5, faslun 7, darsu 2, ka Minhajul Muslim. Almaddatu rabi'atu, winndannde nayaɓere nden, fi bayanil furuudi, nde yewta en fii ɓannganduyeeji ronayɓe ɓen geɓe ɗen. Alfuruudu, geɓe ɗen, almuqaddaratu, ko eɓɓaaɗe, ya akhi, fi kitaabillahi ta'ala, ka deftere Allah toowuɗo on. Min suurati Nisaa, immorde ka suuratu Nisaa, sittatun, ko geɓe jeego. Wa bayaanuha, ɓannganduye majji on, kattaali, ko non ardiiɗo ɗoo ni. Awwal, alif, annisfu, ko feccere, wa yarisuhu, ko ronata feccere, khamsatu afradin, e ko yimɓe njowo, wa hum, ko woni ɓen, awwalan, aranon, azzawju, ko moodibbo on. On o ronay feccere ɓeyngu makko, in lam yakun, si laatanaaki, lil haalikati, ɓeyngu makko mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo, wala waladu waladin, wonaa taaniraawo, dakaran, gorko, kaana, laati, aw unsa, maa debbo. Saaniyan, ɗimmun ɗun, albintu, ɓiɗɗo debbo, in lam yakun, si tawii laataaki, ma'aha, wondude e makko, akhun aw ukhtun, banndiraawo goo, maa baaba gooto worɓe, aw kasura, e maa ɗuuɗuɓe. Fala tarisu nisfa, o ronataa feccere, illa idan faradat, so wonaa o weddo, o maaye, o accee kanko tun. Saalisan, tataɓun, bintul ibni, taaniraawo debbo, e ɓiɗɗo maa debbo heɓa gorko, heɓa ɓiɗɗo. Idan faradat, so tawii woni o weddike, wa lam yakun, hara laataaki, ma'aha, wondude e makko, waladu ibnin, ɓiɗɗo ɓiɗɗo goo, kadaalika, kadi wano non. Na'am. E saaniyan, ɗimmo on, albintu, e afwan, e rabi'an, nayaɓo on, al ukhtu, ko banndiraawo, ashaqiqatu, neene gooto, idan faradat, so weddike, bi an lam yakun, nde tawata laataaki, ma'aha, wondude e makko, akhun, baaba gooto, e neene gooto, baaba gooto gorko, wala abun, wonaa baaba gooto gorko, wala ibnu ibnin, wonaa taaniraawo gorko. Haray ko ɓee ɗoo, ko ɗun woni njowo. Ɓee ɗoo nayo woni ko ronata feccere. E khamisan, jeegaɓun ɗun, al ukhtu, e ba on, ar rubu'u, gasay ɓe ronude nayaɓal. Geɓal nayaɓal no ton, en yewtii feccere, en gaynii ɗen yahande nayaɓal. Wa yarisuhu, hino rona nayaɓal ngal, nafaraani, yimɓe ɗiɗo fakat, wama kuma wonata ɓen ɗiɗo, azzawju, ko moodi, in kaana, si laatanike, lizzawjati, ɓeyngu makko, alhaalikati, mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo, si ɓeyngu maa maayii no acci ɓiɗɗo, haray a ronay mo nayaɓal, wa waladun, aw waladun, ɓiɗɗo, aw waladu waladin, maa ɓiɗɗo ɓiɗɗo, bi maanaa taaniraawo, dakaran, gorko, kaana, laati, aw unsa, maa debbo. Saaniyan, ɗimmo on, azzawjatu, ɓeyngu mun on kadi, in lam yakun, si tawii wonii laatanaaki, li zawjiha, moodi makko, alhaaliki, mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo, wala waladu waladin, wonaa ɓiɗɗo ɓiɗɗo, dakaran, gorko, kaana, laati, aw unsa, maa debbo. Bi maanaa si ɓeyngu maa maayii, hino acci ɓiɗɗo, haray a ronay, no acci ɓiɗɗo maa no acci taanira, haray a ronay nayaɓal. Si tawii wonii non an a maayii, a accaa ɓiɗɗo, a accaa kadi taanira, haray ɓeyngu maa ronete kadi nayaɓal. E jiim, jiim on, attumunu, no yewtaten fii geɓal jeetataɓal ngal. Wa yarisu, ko ronata ngal ɗoo, nafarun waahidun, ko fedde wootere. Wa huwa, ko woni ɗun, azzawjatu, ko moodi. E azzawjatu, ko ɓeyngu. Wa in kunna, hay si ɓe laatike, zawjaatin, ko ɓe ɓeynguuli nayo, maa tato, maa ɗiɗo, iqtasamnahu, haray ko ngal jeetataɓal ɗun woni ko ɓe senndata. Wa dhalika ɗun, in kaana, si ko si laatanike, lizzawji, moodi, alhaaliki, mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo, aw waladu waladin, maa ɓiɗɗo ɓiɗɗo, dakaran, gorko, aw unsa, debbo, haray ko jeetataɓal ɓe ronata. En anndi si tawii en janngiino naane, si tawii woni moodi maɓɓe maraa ɓiɗɗo, maraa taanira, haray ko nayaɓal ngal woni ko ɓe ronata. Daali, assulusaani, tataɓe ɗiɗi, wa yarisuhumaa, ko ronata tataɓe ɗiɗi, arba'ata asnaafin, ko sifaaji nayi. Awwalan, aranon, albintaani, ɓiɓɓe ɗiɗo jiwɓe, fa aktharu, haa ko ɓuri ɗuuɗude, inda infiraadihimaa, tuma nde tawata kamɓe ɗiɗo ɓe weddike, anil ibni, gaa e ɓiɗɗo, tawa mayɗo maraa ɓiɗɗo, ay akhiihimaa, bi maanaa hara ɓe maraa kotiraawo maa banndiraawo gorko. Saaniyan, ɗimmon, bintal ibni, ɓiɓɓe taaniraaɓe jiwɓe ɗiɗo, fa aktharu maa, ko ɓuri in fardataa, si ɓe wedditike, an waladi sulbi, gaa e ɓiɗɗo ceeki, zakaran, gorko, kaana, laati, aw unsa, maa debbo, wa an ibnil ibni, e si tawi kadi ɓe weddike e gaa e taaniraawo gorko goo kadi, alladi on huwa mo anndanɗaa hoore maa, akhuhuma, hara ko neene gooto, baaba gooto maɓɓe. Saalisan, tataɓun ɗun, li shaqiqataani, ko neene geetooɓe ɗiɗo, fa aksara maa, ko ɓuri. Wa in faradataa, si tawi woni ɓe weddike, anil abi, gaa e baaba, hara baaba alaa, waladi sulbi, e ɓiɗɗo ceeci, dakaran, gorko, kaana, laati, aw unsa, maa debbo, wa ani shaqiqi, e neene gooto. رابعا nayaɓun ɗon الأختان ko banndiraaɓe ɗiɗo لأب baaba gooto فأكثر maa ko ɓuri. إن انفردتا si ɓe weddike, عمن ذكر gaay ɓe jantaaɓe في الشقيقتين ka neene gootooɓe ɗaa, وعن الأخ لأب e gaay ko ɗun woni musiɗɗo baaba gooto. Haa on no yewta en الثلث fii tataɓal. ويرثه ronay ngal ɗon ثلاثة أنفار e gire tati. وهم ko woni ɓen, أولا aranun ɗun الأم ko neene. إن لم يكن si tawii wonii laatanike للهالك mayɗo on ولد ولد ɓiɗɗo ɓiɗɗo ذكرا gorko, كان laati أو أنثى maa debbo. ولا جمع hara hawtindirgol alaa من الإخوة immorde e neene gootooɓe الاثنان ɗiɗo فأكثر haa ko ɓuri ذكورا worɓe أو إناثا maa rewɓe. ثانيا الأخوات neene gootooɓe لأم ka neene إن تعددوا si ɓe ɗuuɗi بأن كانوا nde ɓe laato اثنين ɗiɗo فأكثر haa ka ɓuri. ولم يكن hara laatanaaki للهالك mayɗo on أب baaba ولا جد wonaa maama soro. ولا ولد wonaa ɓiɗɗo ولا ولد ولد wonaa ɓiɗɗo ɓiɗɗo ذكرا gorko كان laati أو أنثى maa debbo. Haray ɗon ɓee ɗoo kadi ɓe ronay tataɓal. ثالثا tataɓun ɗun الجد ko maama soro. إن كان si laatike مع إخوة si o wondi ko ɗun woni e neene gootooɓe. وكان laato الثلث tataɓal ngal أوفر له haray ko ngal ɗon ɓuri mo timmande. وأحظ ko ngal ɗon ɓuri wonande mo geɓal. وذلك ɗun ɗon فيما إذا زاد ko e nder kon ko tawata si ɓeydike عدد الإخوة kontoore neene gootooɓe ɓen عن اثنين gaay ɗiɗo. من الذكور immorde e worɓe, أو أربع maa ɗun nayo, من الإناث immorde e suddiiɓe. تنبيه findingol mo ɗon. الثلث الباقي tataɓal hedditiingal ngal, anndii ɗon ko tataɓe ɗiɗi, tataɓe ɗiɗi yewtuɗen. الثلث الباقي tataɓal hedditiingal ngal. Ko hombo hendotoo? أولا إذا هلكت si maayi امرأة sonnaajo, وخلفت o acci زوجها moodi makko, وأباها e ben makko, وأمها e yumma makko, فقط pet, فإن مسألتها anndee ɗon mas'ala makko on kanko, تكون laatoto من ستة immorde e jeego, للزوج wonande moodi on, نصفها feccere, أي ثلاثة tato, وللأم neene on, ثلث النصف e feccere tataɓal, الباقي heddiingal ngal, وهو ɗun واحد ko gootun. وللأب baaba on kadi الاثنان ɗiɗiiji الباقيين heddiiji ɗen ɗiɗi بالتعصيب sabu habbitagol makko. ثانيا إذا هلك رجل si gorko maayi عن امرأته gaay ɓeyngu makko, وأمه e biro makko, وأبيه e ben makko, لا غير wonaa goɗɗun goo ko hinaa. فالمسألة haray mas'ala on ɗon من أربعة ko immorde e nayi. ربع ko geɓe nayi, ربعها nayaɓal ngal للزوجة ko ɓeyngu ngu, وهو ɗun واحدة ko gootun, وللأم neene on ثلث الباقي tataɓal heddiingal ngal, وهو ɗun واحد ko gootun, واثنان ɗiɗiije ɗen للأب wonande baabaajo on بالتعصيب ko ɗun woni sabu habbitagol makko ngol. فالأم neene on في هاتين المسألتين e ɗii mas'alaaji ɗoo ɗiɗi haray ɗon لم ترث neene on ronataa ثلث التركة tataɓal accaangal ngal. وإنما ورثت anndee ko ronata ثلث باقي التركة ko tataɓal heddiingal accaangal ngal. بهذا ko ni قضى عمر Sayyidina Umar wonno ko ñaawi رضي الله عنه حتى عرفت haa ɗun ɗoo anndi, حتى عرفت haa anndira هاتان المسألتان ɗii ɗoo mas'alaaji ɗiɗi ɗi jamma بالعمريتين Sayyidina Umaruuji ɗiɗi. Waaw on no yewta en السدس fii geɓal jeegaɓal. ويرثه hino rona non jeegaɓal سبعة أنفار e guruppaaji jeeɗiɗi, ɓe ɗuuɗi haa, وهم ko woni ɓen, أولا aranu الأم ko neene. إن كان si laatanike للهالك mayɗo on ولد ɓiɗɗo, أو ولد ولد maa taaniraawo, أو كان له maa laatanike mo جمع ɗuuɗuɓe من الإخوة e neene gootooɓe, اثنان ɗiɗo فأكثر haa nattiri dow, ذكورا worɓe كانوا laatii, أو إناثا maa ko rewɓe, أشقاء ko neene gooto baaba gootooɓe, أو لأب kaa ko baaba gooto tun, أو لأم kaa ko neene gooto tun. وسواء no fotata كانوا ɓe laatike وارثين ko ɓe ronooɓe nun hari, أو محجوبين maa ko ɓe heedetenooɓe, haray ɗon neene on ko jeegaɓal mari. ثانيا ɗimmon الجدة ko pati, إن لم يكن si laatanaaki للهالك mayɗo on أم neene, فترثه haray o ronay mo jooni وحدها kanko tun إن انفردت si tawii woni o weddike, وإن كانت si laatike معها wondude e makko جدة أخرى pati go'o, في رتبتها wonɗo e feppunde niveau makko, اقتسمته haray ɓe sennday ngal jeegaɓal ɗon, haray o sennditay ngal jeegaɓal ɗon معها wondude on ɗon أنصافا pecce pecce. تنبيه findingol kadi no ɗon. Al jaddatu pati, al asilatu tigi tigiijo, fil irsi ka ndondi, hiya ko woni on ummul ummi, ko neene neene mayɗo on. Wa ummu ummil abi, e neene neene baaba mayɗo on. Fa innaha, haray on ɗon, mahmulatun, ko rondiiɗo, alal ummi, e dow neene on, faqat pet. Salisan, tataɓun, al abu, ko baaba. Wa yarisuhu, o ronay mutlaqan, fota furay, sawa no fota tati, kana laatanike lil haliki mayɗo on, waladun ɓiɗɗo, aw lam yakun, ma laataaki. Rabi'an, nayaɓun, al jaddu, ko maama soro, wa yarisuhu, ronay mo, inda faqdil abi, tuma nde baaba waasa, faqat pet, li annahu, sabu kanko, bi manzilati, ko place baaba. Khamisan, jowaɓun, al akhu lil ummi, ko neene gooto, neene gooto tun, dakaran gorko, aw unsa, ma ɗun debbo, wa yarisuhu, o ronay mo, in lam yakun, si tawii ni laatanaaki, lil haliki mayɗo on, abun baaba. Wala jaddun, wonaa maama soro, wala waladun, wonaa ɓiɗɗo, wala waladu waladin, wonaa taaniraawo gorko, dakaran gorko, aw unsa ma debbo. Wa yushritu, no sartinani, yakuna nde laato al akhu, ko ɗun woni bandiraawo lil ummi, neene gooto lil ummi ka neene tun, awil ukhtu, ma ɗun neene gooto lil ummi, ma ɗun bandiraawo ka neene, munfaridan hara ko weddiiɗo, laysa ma'ahu hara wondaa e makko akhun, neene gooto gorko li ummin ka neene, aw ukhtun, ma ɗun, aw ukhtun lahuma, ma ɗun bandiraawo maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Faamike ka? Sadisan, jeegaɓun ɗun, bintul ibni, ko ɓiɗɗo, ko taanirahun jiwun, hara ko ɓiɗɗo on tigi gorko heɓi mo. Wa tarisuhu, kun ɗon kadi ronay mo in kanat, kun laatike ma'a bintin wahidatin, wondude e jiwun gootun, wa laysa ma'aha, hara wondaa e makko akhuha, ko ɗun woni bandiraawo makko gorko, wala ibnu ammiha, wonaa ɓiɗɗo bappa makko, al musawi laha, mo waawata fotondirde fi daraja ka escalier ji, bi maana ka niveau. Wala farqa baynal wahidati, haray différence alaa hakkunde gooto, wal aksari, e ɗuuɗuɓe, fi irsi sudusi, e ronugol jeegaɓal ngal, li bintil ibni, ka taaniraawo debbo, aw banatihi, ma ɓiɓɓe makko rewɓe. Sabi'an, jeeɗiɗaɓun ɗun, al ukhtu, ko bandiraawo, li abin, ka baaba gooto tun, ida kanat, si laatike, ma'a shaqiqatin wahidatin, wondude e neene gooto, baaba gooto. Wa laysa ma'aha, hara wondaa e makko, akhun li abin, musiɗɗo baaba gooto, wala ummin, wonaa musiɗɗo neene gooto, wala jaddun, wonaa maama soro, wala waladun, wonaa ɓiɗɗo, wala waladu waladin ibnin, wonaa taaniraawo gorko. Al maddatul khamisatu, windande jowaɓere nden, fi ta'sib. No yewta en non jooni non fii habbitagol. Alif, ta'riful asibi, anndingol en taw ko wiyetee habbitagol. Al asibu, habbitagol, fil istilahi, ka sariya. Man yajuuzu, ko mbo tawata hino daganii ɗun, kullul maali, jawdi ndin fow, inda infiraadi, tuma nde o weddi, mo waawi mooɓude fow. Aw ma abqatil faraidu, maa tuma geɓe ɗen heddi, kala ƴetti haa heddi, in kanat, si laatike. Wa yahrumu, no harmi non, in lam tubqa, si tawii wonii heddaaki, al faraidu, geɓe ɗen, shay'an, hay e huunde, min at-tarikati, immorde e ko accaa kon. Wa dhalika, ɗun, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ko sabu maako Nelaaɗo, fi sahihi, e ko selli kon, alhiqu, jonne, al faraidi, geɓe ɗen, bi ahliha, yimɓe majje on. Fa ma baqiya, kala ko hedditii kon, fa li awla rajulin dhakarin, haray ɗun ɗon ko haandani gorko moƴƴo, gorko heddiiɗo ɗon on. Ba on no yewta en non jooni aqsamul asabati, e geɓe habbitagol ngol. Al asabatu, habbitagol, salasatu aqsamin, ɗun ko geɓe tati. Asibun bi nafsihi, habbitorɗo fii hoore mun. Ko woni ɗun, al abu, ko baaba, wal jaddu, e maama soro, wa in ala, hay si toowi. Wal ibnu, e ɓiɗɗo, ibnul ibni, e ɓiɗɗo ɓiɗɗo, wa in safala, hay si tawii woni jolti. Wal akhu shaqiqu, ma neene gooto, baaba gooto, aw li abin, ma baaba gooto. Wa ibnul akhi, ma ɓiɗɗo neene gooto, ash-shaqiqi, e neene gooto, baaba gooto, aw li abin, ma ɓiɗɗo baaba gooto. Wa in nazala, hay si jippike. Wal ammu, e bappa, ash-shaqiqu, e neene gooto, baaba gooto, baaba, aw li abin, ma baaba gooto, baaba. Wa ibnul ammi, e ɓiɗɗo bappa, ash-shaqiqi, neene gooto, baaba gooto, baaba, aw li abin, ma baaba gooto, baaba. Wa in nazala, hay si jolti. Wal mu'tiqu, e rindinɗo, dakaran gorko, kana laati, aw unsa ma debbo. Wa asbatul mu'tiqu, e dental, ko ɗun woni, e rinɗinɓe ɓen, wa asibatul mu'tiqu, habbitagol rinɗinɗo on, al ma'subuna, ko ɓen habbitantooɓe bi anfusihim hoore mun. Wa baytul mal, e banque julɓe ɓen, on kadi ko jooɗotooɗo habbito. Saniyan, ɗimmun ɗun, asibun, habbitantooɗo bi ghayrihi, goɗɗo goo tanaa hoore mun. Ko hoɗun kullu unsa, ko kala debbo, asabaha, mo tawata habbinii mo dakarun gorko. Fa warisat, haray o ronay, ma'ahu, wondude e on gorko ɗon, bi nasabatin, sabu dambe ɗen, li dakari, wonande gorko, mislu hazil unsayayn, yeru geɓal rewɓe ɗiɗo. Wa hunna, ko ɗen, ash-shaqiqatu, ko neene gooto, baaba gooto, ma'a akhiha, wondude e ben gooto makko, ma'a akhiha, wondude e musiɗɗo makko, ash-shaqiqi, neene gooto, baaba gooto. Wal ukhtu, e bandiraawo, lil abi, li abin, ka baaba, ma'a akhiha, wondude e musiɗɗo makko, lil abi, baaba gooto. Wal bintu, e ɓiɗɗo debbo, ma'a akhiha, wondude e musiɗɗo makko. Wa bintul ibni, e taaniraawo debbo, ma'a akhiha, wondude e neene gooto makko, aw ma'a ibni ibnin, maa wondude e taaniraawo. In lam yakun laha, si laatanaaki mo fardun geɓal. Fa in kaana laha, si laatanike mo non fardun geɓal, fala yu'assibuha, haray o habbitotaa, haray habbintintaa mo ibnul ibni, ɓiɗɗo ɓiɗɗo, annazili anha, jippiiɗo, wontirɗo senngoloyi gaay makko. Wa dhalika, ɗum, ka an yahlika rajulun, ko wonande neɗɗo maayata, fa yatruka, o acca, bintan, ɓiɗɗo debbo, wa bintal ibnin, e taaniraawo debbo, wa ibnu ibni ibnin, e taaniraawo, e jaatiraawo gorko. Ko menen ko men wi'ata jaatiraawo, ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa mo jibini on. Bi maanaa ko ɓiɗɗo taaniraawo maaɗa on. Fa inna lil binti, haray ɗon no woodani ɓiɗɗo debbo on annisfu, feccere, wa li bintil ibni, haray no woodani taaniraawo debbo on assudusu, jeegaɓal, tukmilata sulusayni, ko hino timminta tataɓe ɗiɗi. Wal baaqi, ko heddii kon, libnil ibnil ibni, haray ko ɓiɗɗo taaniraawo on tigi on birta o siibi, sabu ko on tigi habbitii kon haa ɓe a gayni ƴettude. Aw yatruka, maa o acca, binta ibni, taaniraawo debbo, wabna ibni ibnin, e jaatiraawo gorko. Fa inna li bintil ibni, haray no woodani taaniraawo debbo on, an nisfa, feccere, bil fardi, sabu geɓal ko Alqur'aana waɗani mo kon, wan nisfa, feccere, al baaqi, heddiinde, libnil ibnil ibni, wonana taaniraawo on tigi, ɓiɗɗo taaniraawo on tigi on, bi maanaa jaatiraawo on tigi on, ligi bitta o sibi sabu hebbitagol makko. Aw yatruka, maa o acca, bintay ibnin, taaniraaɓe ɗiɗo rewɓe, wabna ibni ibnin, e jaatiraawo gorko. Fa inna lil bintay ibni, haray no woodani taaniraaɓe rewɓe ɗiɗo, sulusayn, tataɓe ɗiɗi, fardan, ko geɓal. Wal ibni ibn, wali ibni ibnil ibni, woodana ɓiɗɗo taaniraawo on tigi on, ɗum woni jaatiraawo on tigi gorko on, al baaqi, ko heddii kon, bitta o siibi sabu habbitagol makko. Faamike ka? Kullun haada, ɗum ɗoo fow, idaa kaanat, ko si laatike, bintul ibni, taaniraawo debbo, musaawiyatan, ko feppondirɗo, libnil ibni, e jaatiraawo gorko on, fi darajati, ka daraja, aw kaanat, maa o laato, a'laa minhu, ko ɓurɗo mo toowude. Amma in kaanat, amma so laatike, asfala minhu, himo ɓuri jolde oya, bi darajatin, ka darjaaji, ka siɗɗudugol, fa aksara, haa ka ɓuri ɗuuɗude, fa innahu, haray ɗon jaatiraawo gorko on, yahjubuha, o wirnay mo kanko taaniraawo debbo on, hujba isqaatin, wirnande fukkaynde liɓa few, falaa tarisu, haray o ronotaa, bil marrati, hay laawol gootol, huunde alaa no gerdetee, bi maanaa legoy, haray haa o waawa ronude. Saalisan, tataɓun no, wa aasibun, ko habbitiiɓe, ma'a gayrihi, wondude e woɓɓe goo, hara naa hoore mum. Wa huwa ɗum kullu unsa, ko kala debbo, tasiru aasibatan, waawa wontude habbitiiɗo, bijtimaa'iha, sabu hawtondirgol makko, ma'a ukhra, wondude e gorko. Wa tilka ɗum, ash-shaqiqatu, ko neene gooto, baaba gooto, fa aksaru, ko ɓuri ɗuuɗude, ma'al binti, wondude e ɓiɗɗo debbo, awil banaati, maa ɗum ɓiɓɓe rewɓe, aw ma'a bintil ibni, maa taaniraawo debbo, aw banaatihi, maa ɓiɓɓe on ɗon ɓe, wal ukhtu li abin, e musiɗɗo baaba gooto, ka shaqiqati, wano neene gooto, baaba gooto, fii haadaa kulli, e nder ɗum ɗoo fow ko non. Fal baaqi, ko hedditii kon, anil binti, gaawi ɓiɗɗo debbo on, awil banaati, maa ɓiɓɓe rewɓe ɓen, aw bintil ibni, maa taaniraawo debbo on, aw banaati, maa ɓiɓɓe on ɗon ɓen, tarisul ukhtu, haray ko ɗum ɗon banndiraawo ronata, wahdaha, kanko tun, infarada, si tawii woni o weddike. Aw ma'a akhawaatiha, maa himo wondi e musiɓɓe makko, bisawiya, ɓe fotondiri. In kunna, si ɓe laatike. Ma'a mulahazatin, wondude e wattugol yili moƴƴa. Anna shaqiqa, wonde no neene gooto, baaba gooto on hunaa ɗoo, bi manzilati shaqiq, o woni e neene gooto, baaba gooto gorko, e place neene gooto, baaba gooto gorko. Fa tahjubu, haray o waaway wirnude, allati on, neene goo, allati on, banndiraawo lil abi, banndiraawo baaba gooto simple. Wal ukhtu li abin, banndiraawo baaba gooto kadi, bi manzilatil akhi, o woni e, wal ukhtu li abin, banndiraawo baaba gooto, bi manzilatil akhi lil abi, on kadi no woni place baaba gooto gorko. Fa tahjubu, on ɗon kadi wirnay ibnal akhi, ɓiɗɗo baaba gooto, mutlaqan, furay. Tanbihun, findingol hino ɗon. Al mas'alatul mushtarikatu, Mas'ala ka kafudugol ɗoo, إذا هلكت, si maayi, امرأة, sonnaajo, وخلفت, o acci, زوجا, moodi, وأما, e neene, وإخوة, e neene gootooɓe, لأم, وإخوة لأم, e musiɓɓe neene gooto, وأخا, e musiɓɓe, شقيقا, neene gooto, baaba gooto, أو أكثر, maa ko ɓuri. فإن المسألة, haray mas'ala on ɗon, من ستة, haray ko geɓe jeego waɗetee. للزوج, woodana moodi on, النصف, feccere, ɗum woni ثلاثة, ɗe tati. وللأم السدس, woodana neene on jeegaɓal, واحد, ɗum ko gootal. وللإخوة, woodana e musiɓɓe ɓen, لأم, وللإخوة لأم, e neene gootooɓe worɓe ɓen, الثلث, ƴetta tataɓal, اثنان, e ɗum ko ɗiɗi. ولم يبق, heddantaako, للأخ الشقيق, neene gooto, baaba gooto, gorko on, شيء, hara e huunde, من التركة, immorde ko accetee kon, إذ, tuma nde tawnoo, هو, kanko, عاصب, o habbitiiɗo. والعاصب, habbitiiɗo non, يحرم, no harmi, e يحرم, ko ɗaweteeɗo, إذا استغرقت الفرائض, so tawii woni geɓe ɗen yooli, التركة, ko accaa kon fow. هذا, ɗum ɗoo, هو المفروض, ko ɗum ɗoo ni e farilla on, في هذه المسألة, oo ɗoo mas'ala. غير, so wonaa to, أن عمر, no Sayyidina Umar رضي الله عنه, قضى, o ñaawi, بتشريك الشقيق, sabu kafudugol neene gooto baaba gooto on, أو الأشقاء, maa neene gooto baaba gooto rewɓe ɓen, مع الإخوة, wondude e baaba gootooɓe ɓen, للأم, مع الإخوة للأم, wondude musiɓɓe ɓen ka neene gooto, في الثلث, ka tataɓal. فاقتسموه, ɓe senndi ngal, بينهم, hakkunde maɓɓe, بالسوية, e fotondira. الشقيق, neene gooto baaba gooto, كالذي للأم, hino wayi wano neene gooto simple. والأنثى, debbo, كالذكر, hino wayi wano gorko. ولهذا, ko sabu ɗum, سميت, wi'ira, بالمشتركة, kafidugol ngol, أو المشتركة, maa rewɓe kafuduɓe ɓen, أو بالحجرية, maa ɗum wirnuɓe ɓen, لأن الأشقاء, sabu no neene gooto baaba gooto ɓen, قالوا, ɓe wi'ani, لعمر, Sayyidina Umar رضي الله عنه, لما حرمهم, tuma nde o ɗawnoo ɓe, ابتداء, ka fuɗɗoode, o wi'i, افرض, an a waɗi, أن أبانا, wonde baaba amen, حجر, e ko heedaaɗo, أليست أمنا, ene, e neene amen wonaali, واحدة, ko gooto, bi maana amen wonaali neene gooto, فكيف نحرم, ko honno men ɗawirte, ويرث إخوتنا, ɓee ɗaa musiɓɓe amen kañum rona. فاقتنع عمر, on suma Sayyidina Umar ɓuri e ñaawre ko o ñaawi kon, وقضى لهم, o ñaawani ɓe, بالمشركة, e kafudugol, إخوة, neene gootooɓe maɓɓe ɓen, لأم, ka neene, في الثلث, e tataɓal ngal. O anndi ɗum ɗoo ko mu'jiza njano ni, Allahu akbar. Yi'ugol wonde manna e Sayyidina Umar, Amiril Mu'minin, lontiiɗo Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, mo ñaawa goɗɗum, goɗɗo goo yi'a ella ɗum, o jaɓa yiltitaade e ɗum. Haray ɗum ɗon ko yo wona en darsu moolanaaɓe, enen karamokooɓe fewnditiiɓe, innuɓe hino jannude, hino waajaade. Haray ɗum ɗoo ko yo wona en darsu moolanaaɗo. Haray non hatten ɗoo kadi waɗen pause, woni ɗoo 22 minutes et quelques secondes, yiltoɗo rewtoɗen ɗum ɗoo kadi. والله أعلى وأعلم.